Ydych chi'n cofio pan ddaru chi helpu'r heddlu drwy ateb a'u cwestiynau? Mi ddaru'r heddlu recordio fideo ohonoch yn siarad efo nhw. Rwan, mae'r pobl mewn lle o'r enw y llys angen eich help. Mae nhw eisiau gwybod ychydig mwy am be ddaru chi a'i ddweud wrth yr heddlu. Mi fyddan nhw'n gofyn cwestiynau i chi am be ddaru chi weld a be ddigwyddodd. Does dim angen i chi boeni dim am hyn. Mae lot o blant yn dod i'r llys i helpu, ac mae oedolion yn gwneud hyn hefyd. Mae'n waith pwysig iawn. Bydd y fideo yma yn eich helpu i ddeall beth fydd yn digwydd. Bydd yna oedolyn yno i'ch helpu chi hefyd. Gelwir yr unigolyn yma yn gyfryngwr. Os bydd gennych gyfryngwr, byddant yn dod i siarad efo chi cyn i chi ateb y cwestiynau. Byddant yn gwneud yn siŵr eich bod yn deall y cwestiynau a bod pobl eraill yn deall eich atebion. Felly, i'ch atgofa. Pan fyddwch yn mynd i'r llys, bydd pobl yn gofyn cwestiynau i chi am be ddigwyddodd a be welsoch chi. Does dim angen i chi fod ofn. Bydd yna rhywun yno i'ch helpu. Allai i ddod i weld y llys cyn i mi ddod i ateb cwestiynau? Galwch, mae croeso i chi ddod i weld y llys cyn i chi ddod i ateb cwestiynau. Gall oedolyn arall, fel eich rhiant neu ofalwr, ddod efo chi hefyd. Bydd rhywun o'r gwasanaeth tystion yn dangos y llys i chi ac yn egluro wrthych beth fydd yn digwydd. Mae pob adeilad llys yn wahanol. Efallai y bydd yn edrych fel hyn, neu fel hyn. Tu mewn i'r adeilad, mae yna ystafelloedd, o'r enw ystafelloedd llys a fydd yn edrych yn debyg i hyn. Os ydych eisiau, galwch fynd i weld y llys ar ystafell i dystion, lle galwch eistedd efo'ch rhiant neu ofalwr, cyn i chi siarad â'r banwr a'r cyfreithwyr. Y barnwr sy'n gyfrifol am y llys. Y gyfreithwyr ydy'r bobl fydd yn gofyn cwestiynau i chi am be ddaru chi ei ddweud wrth yr heddlu. Cewch gyfle i ymarfer siarad efo pobl drwy'r sgrin deledu. Felly, i'ch atgofa, gallwch fynd i weld y llys ar ystafell i dystion ymlaen llaw. Pan fyddwch yno, galwch hefyd ymarfer siarad efo pobl drwy'r sgrin deledu. Beth fydd yn digwydd cyn i mi ddod i'r llys i ateb cwestiynau? Diwrnod neu ddau cyn i chi ddod i ateb cwestiynau, byddwch yn gwylio'r fideo gwnaeth yr heddlu a'i recordio ohonoch yn siarad efo nhw. Bydd hyn yn eich helpu i gofio be ddaru chi ei ddweud. Beth fydd yn digwydd ar y diwrnod pan fyddai'n dod i'r llys i ateb cwestiynau? Bydd y pobl yn y llys yn gwneud yn siŵr eich bod yn saff. Byddwch yn eistedd yn yr ystafell aros efo'r oedolyn fydd wedi dod i'r llys efo chi, fel eich rhiant neu ofalwr. Bydd y barnwr a'r cyfreithwyr yn dod i ddweud helo wrthoch chi. Fel arfer, bydd y barnwr a'r cyfreithwyr yn gwisgo wig a gwn sy'n debyg i got fawr. Byddant yn gofyn i chi os ydych eisiau iddynt wisgo'r gwn a'r wig. Pan fydd yn amser i chi ateb y cwestiynau, byddwch yn mynd i'r ystafell i dystion lle bydd teledu. Ni fyddwch ar eich pen eich hun yn yr ystafell. Bydd rhywun o'r gwasanaeth tystion sy'n edrych ar ôl tystion pwysig fel chi, yn aros efo chi i wneud yn siŵr eich bod yn iawn. Ni fydd eich rhiant neu ofalwr yn gallu dod efo chi i'r ystafell i dystion. Gallant aros amdano'ch ochr arall i'r drws tra byddwch yn ateb y cwestiynau.
neu gallant fynd i eistedd yn yr ystafell llys. Byddwch yn gweld y barnwr ar y sgrin deledu. Bydd gan y barnwr deledu hefyd fel ei bod yn gallu eich gweld chi. Bydd y barnwr yn dweud helo wrthwch. Fel arfer, byddwch yn gweld y cyfreithwyr ar y sgrin deledu hefyd, ond weithiau byddant yn dod i'r ystafell lle rydych chi ofyn y cwestiynau i chi, os bydd hynny'n gwneud pethau'n haws i chi. Beth am i ni fynd dros hyn eto? Byddwch yn mynd i'r ystafell i dystion. Bydd y barnwr yn gofyn cwestiynau i chi drwy'r sgrin deledu. Efallai y bydd y gyfreithwyr hefyd yn gofyn cwestiynau i chi drwy'r sgrin deledu neu'n dod atoch i'r ystafell i dystion. Beth i'w wneud pan fydd y gyfreithwyr yn gofyn cwestiynau i chi? Gwrandewch yn ofalus ar bob cwestiwn cyn ateb. Dywedwch wrth y barnwr os ydych chi ddim yn deall y cwestiwn. Os ydych wedi anghofio, dywedwch dwi wedi anghofio. Os ydych chi ddim yn gwybod yr ateb, mae'n iawn i chi ddweud dwi ddim yn gwybod. Os ydych yn teimlo'n flinedig neu angen mynd i'r toiled, gofynnwch i'r barnwr neu'r oedolyn sydd yn yr ystafell efo chi os allwch gael sebiant byr. Y peth pwysig ydy eich bod yn dweud y gwir. Does dim byd i boeni amdano. Rydych yn gwneud gwaith pwysig iawn drwy ateb y cwestiynau. Diolch yn fawr. Ar ôl i chi ateb y cwestiynau, gallwch fynd adref. Felly cofiwch, gwrandewch yn ofalus ar y cwestiynau. Dywedwch y gwir neu dywedwch os dach chi ddim yn deall cwestiwn neu ddim yn gwybod yr ateb. Gallwch ofn am gael sebiant neu am gael mynd i'r toiled unrhyw bryd. Wedyn, ar ôl i chi ateb y cwestiynau, gallwch fynd adref.